Akan bersama-sama melihat Malah duduk sini ya, guys ya. Ada Pak Budi sebagai kedatangan kami. Assalamualaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Bang, dari mana mau kemana? Rumahnya repot banget pakai borong emas sekali. Bang, dari mana mau kemana, Bang? Udah pasti, Bang, dari rumah mau kemari. Oh, jadi abang dari rumah mau kemari? Betul, Bang. Bang makan uang dari jajanan sama biji-bijinya. Kalau emang udah ada lagi, pengen tahu pengen aja. Nah, emang udah kenapa nggak serumah aja nih ya? Eh, kalau udah tahu gua mau nanya. Eh Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Kalau bukan lantaran Pak Irna yang ada dalam mungkin Bang Iwan gua anterin sampai kemari. Oh iya. Eh, lu kalau nggak ketemu lu bilang pada pulang semuanya. Emang apa, Bang? Lah gua antar pulang-pulang, jadi bikin gue emosi. Apa emangnya? Gagal bikin bahasa batu, balik tapi saya kayak begini. Ya. Kagak salah lu udah datang balik, tapi saya mau Irna udah begini. Waduh, Bang Irna gimana, Bang? Gua akan kembali lagi. Eh, buset, gentong air kemari. Balik. Jadi bagaimana? Emang truk kuburan Cina, kuburan Islam, Bang Iwan yang ngajiin. Yang kata Pak Irna ada yang punya, tetap Bang Iwan yang bakal jadiin. Jadi lu masih bukan gue pengen jadi Bang Irna. Eh, Pak Irna. Jadi lu pengen bukan gue pengen jadi Bang Irna sama Bang Iwan. Iya, belum happy kayaknya ini. Nah, kan langsung selesai. Terus sekarang gue pengen tanya, yang namanya Bang Iwan kemana? Nih, Udah ganteng, Bang. terus apa? Yang jember kan lu. Lama-lama belum mandi. Eh Bang, nasi belum mateng namanya aren, kalau dimakan perut bisa sakit. Bang Iwan ganteng udah kayak film sinetron sama alien udah beda-beda juga. Bang Iwan mau nanya, Pak Irna kemana ya? Bang Irna ada di dalam lagi bedah. Aduh, udah kayak biji karambol, Bang. Biji karambol. Eh, yang namanya jadi pengantin gitu, kudu berbedah. Bang, kudu berbedah. Kan yang jember lu, Bang, bertiga. Asal lu tahu, Bang, jangan-jangan berikutan ketemu danau ada buaya. Oh Irna cantiknya udah kelewatan, tambahin sarung lu namanya. Waduh, bukan main. Bang, cocok, Bang, kalau begitu, Bang. Di sana bintang sinetron, di sini bintang sinetron, Bang. Kayak yang ini, bintang 7, Bang. Bintang 7 buaya. Iya, nggak bisa puyeng, Bang. Eh, sekarang gua mau tanya sama lu, lu masih dekat gue pengen jadian Bang Iwan sama Bu Irna. Betul, Bang. Bang, ikan mati ditusuk dalam kuali masaknya. Ya. Ini kalau itu, kagak mikir dulu masuk, sebelum minum syaratannya. Oh, jadi ada syaratnya, Bang. Nah, yang namanya perawan Betawi mahal-mahal, asal lu tahu. Bu Irna dari kecil disekolahin, dikasih makan, terus dimasukin ngaji. Masa sekarang mau kasih-kasih aja lu kata orang Iya, bekas. bener tuh, Bang. Bang, naik motor mini, Bang, naik motor mini, naik hosting. Panas-panas tuh pengen jalan ini. Abang minta syarat apa? Tolong sebutin. Abang minta mana saya bawain. Ya, jadi lu pengen tahu syaratnya? Eh Bang, gue udah bawa, Bang, banyak nih, Bang. Bang, gua kasih tahu syaratnya. Eh Bang, tahan dulu, Bang. Apa? Biar gua aja kasih tahu. Eh, lu tahu dari mana? Tolong ngasih tahu gua tadi. Bang. di gelap gulita, terbang melayang mencari makan. Eh bang, juragan gua nyari mantu nggak mandang harta, asal sering banyak. Oh, tenang, tenang aja bang, dalam masalah itu bang. Bang Iwan 3 hari 3 malam di masjid. Wah, dia berpikir masalah. Kunci bang di kamar mandi. Kalau urusan kontrakan. Oh, itu ya tenang-tenang aja. Eh Bang Iwan punya 8 pintu bang. 4 di atas, 4 di bawah. Empat atas, empat di kontrakan. Kandang ayam. Gak, Itu gimana bang? Bener dong. Bola aja. Gak, juragan gua nggak begitu. Guys, syaratnya ya, Bang dan bola pergi ke taman. Rumah kekunci kagak bisa pulang. Syarat pertama, musisi man, harga mati kalau udah tawar. Ah betul tuh bang. Nah, terus nggak Pak? Betul. Betul bang main bola main di taman. Bola tuh berapa-rame? Alhamdulillah kita rumah semua rombongan seiman. Kalau begitu rombongan semua ini. Ayo kita masuk ya. Nah, kan sekarang udah gue penuhin. Nah, ini syarat pertama ya, yang syarat pertama, bukan syarat kedua. Oh jadi syarat kedua ya bang. Yang syarat kedua ya. Boleh bang. Bang, bila aku bilang itu, dia mati, jangan yang busuk. Kalau abang saya bilang mati itu, noh, Bang Iwan yang ada, siapa silakan masuk. Oh jadi aku tunggu-tungguin barang pintu. Jadi bisa. Bisa bang. Bang, kedipin mata cari menantu. Lu mau dicerita biar orang pada tahu. Jangan KTP palang pintu. Nyari KTP bukan yang injak dari tahun. Wah bang, bang. Sekarang gue pengen tanya, yang mau buka jurus apa? Gue pengen lihat lu punya permainan. Eh bang. Eh, pakai bang, mau keluarin. Oh. Lu jangan diem aja lu. Boleh. Oh ini. Oh. Apa? Lu Apaan? Pantun. Apaan? Pistol berani dari cewek. Ketajamannya jangan diraguin. Hati-hati sama orang Betawi. Gimana bikin yang gede? Oh bang, gimana bang? Mau lihat jurus gua? Musik. Musik. Eh, ntar lu nanti bang. Ntar lu nanti. Ya kan? Kasih tahu, Cil. Eh bang, bang, bang. Ini kok belum kering ada di mari? Tahlilan. Udah dibakar. Oh, udah dibakar. Ayo. Eh bang, beli tahu di pasar kota, beli gado-gado di Cikini. Ya. Eh bang, kalau mau tahu siapa kita, kita jagoan di kampung sini. Oh, jagoan di kampung sini. Eh, kita benar sini ya. Oh, jagoan aku ya. Enggak, kalau jurusnya. Nah, lu kalau mau belajar, lu mau bawa beras semua. Waduh, nggak telur sekalian bang. Sekarang gue pengen tanya, nih anak-anak gue mau yang kemana siapa nih? Ayo ya, mana bang yang mana gua? Nih, lu duluan, ntar gue. Mana, mana, mana? Mana kan gua? Kalau gua pendek ya. Bang, anak kancil bukan sembarang anak kancil. Anak kancil main di sirkus. Dan kata gua kecil pada besar. Eh bang, beda lu itu menantu lu 100. Main lah. Musik. Itu malamnya kalau berdua anak kecil begitu. Kalau berantem, berantem. Ini nggak ngomong-ngomong nggak ada yang mau nyawer apa ya? Lah iya. Kosong-kosong amat di depan. Kuat. Masih kuat. Masih bang. Ayo coba, Sultan, ayo kuat. Musik. Ah. Ini gimana bang? Enggak. Wah, lu parah lu. Kenapa? Enggak, jangan, banyak, otaknya banyak warung. Oh, gua kira yakin bang. Urus aja lu sekarang nih. Adek lu udah lumpuh nih. Mana lawan gua? Gua bang lawan lu. Jadi lu lawan gua. Iya. Yang badannya kayak bentuk barongsai. Eh, suaranya kalau ngomong. Lu kok hilang suaranya? Udah selesai. Muka lu kayak katakan nompol jangan laku. Eh bang, paling enak makan di warteg. Ya. Nasi rawon masakan Jawa. Abang jadi Jawa badannya bentuk, itu badan atau galon aqua. Gua bukan daun aku, gua gentong air. Kayak aku diri ya. Eh bang, kali Eh bang, ular gendut di main di pasir, banyak ranting di pinggir jalan. Dan badan gua gendut banyak yang naksir, ayo ting ting minta kenalan. Sanggup sanggup. Eh bang, kali Yang merah dong. Bang, kali coklat warna itu. Kecil gini. gendang dia. Eh bang, gua paling takut sama berantem. Tapi hari ini gua berani nonton ada dia. Emang baju gua banyak katun mau dipakai kagak muat. Udah dari tadi cuma mantun yuk kita buktiin siapa yang paling kuat. Ayo. Ayo bang. Bagaimana sih? Ayo, buktiin sampai habis. Minta tambahin 200 lagi. Udah banyak nyawer. Hanteng. Matiin. Bang, gua aja apa Bang Melon? Dia udah rubuh gua kan belum? Ya udah rubuh tuh. Eh, Bo, makan kolak-kolak pisang pakai roti dipotong-potong. Bo, jadi orang jangan galak-galak. Nanti kalau mati siapa yang gotong? Bang, makan roti cuma sepotong. Ada yang minta dibawa lari. Biar gua mati gak ada yang gotong. Gua bisa jalan sendiri. Kan bisa. Bisa, Bang. Wah, udah cepetan ya lu habisin aja. Ini namanya dia doang bang yang bisa jalan. Lempar lagi. Berantem. Dulu. Pelajaran ini kamu. Gak apa-apa, daripada sakit hati. Lah, apa itu? Sabar, Bang. Capek. Kurang tuh pulang dia kata aku. Gini aja. Yang nikah siapa? Iya. Yang kawin siapa? Bang Iwan. Yang banyak anak siapa? Bang Iwan. Lah kenapa kita yang ribet? Yalah, cuma goceng doang. Goceng. Goceng pula. Udah, kita udah habis. Makasih kalau kayak gitu. Aduh. Aduh. Udah. Banyak utang nih 100.000. Orang enak main bola, mainnya di parkiran. Udah jelas aja main anak kalah. Lu tua-tua gak punya pikiran. Jalan, jalan, jalan. Jangan hati, udah. Udah sekarang lawan gua. Gua dari tadi belum rubuh. Lu gua. Ayo, berani. Kagak. Ayo cepetan, sini lu. Ya. Ayo bukannya takut gue. Biji. Dikira nggak cukup aja gua. Ya, nggak punya bapak lu sekarang tuh. Gua yang gak punya bapak. Kurang ajar lu. Wah, ya lu. Iya. Kalau yang namanya orang tua udah pasti ngebelain anak. Wah. Gua kagak takut. Gua kagak takut. Di rumah sakit. Nggak takut, Pak. Eh bang, makan soto babat. Terus lagi pergi kondang. Dia takut di malam. Paksa kalau begini gua yang. Bang, Kita belum punya di sawah. Cakep, panen hujan gerimis. Jangan ngajakin sok berantem udah tua. Napasnya udah Senin Kemis. Dari mana datangnya lintah dari sawah turun ke kali? Selatan selatan punya mata. Sebuah rogo. Wah. Rogo banyak. Bang, burung perkutut, burung kutut. Bang, burung kutut, burung kutut. Burung perempuan dari Cibogo. Apaan yang abang bilang? Saya kagak takut. Nih, lu kenalin nih, namanya Mas Jago. Ayam jago. Ah, Mas Jago. Ayam jago, ayam Terus, wah, dia lu gua sekarang bang, muka cemong main jepang. Berikan cepat, jangan dimatiin. Dalam yang ngomong masalah gampang. Ayo bang, kita buktiin. Hitam gue bilang hitam, merah gue bilang merah. Kalau begitu mending kita berantem. Ntar lu lihat siapa yang duluan. Oh. Hebat nih. Gue udah deg-degan. Jangan nyambut deh. Jam, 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 Bang, bang. Bang, bener kata dia tambah 200 ban musai, Bang. Gimana lagi? Jadi apa masih ada napasnya lagi nih? Masih lah. Wah, udah. Awas, awas. Mohon payah di pinggir sumur. Dan dibiarin batangnya patah. Kalau gua kagak ada wortel kubur bakal bangkai batang. Ya. Kalau bang, babe gua lu lawan. Batin gua bego. Waduh, kayak gini gua udah kalah nih, Bang. Ah, gimana nih bang? Napas gua yang sering habis. Makanya bang, sama yang tua tuh jangan songong, kualat kan? Ayo deh, Bang, kalau begini, Bang. Bang, buah mangga bukan sembarang mangga. Banyak hati tolong petikin. Saya bangga, Bang, bukan sembarang mangga. Nih, menantu yang begini gua harap-harapin, Bang. Bang, pantun bang buat pengantin. Terus, Bang, ikan patin dalam keranjang mau dibawa rasanya berat. Kita doain bang, pengantin berjodoh panjang sampai dari dunia sampai. Bang, gua yang pesan, Bang, buat pengantin, Bang. Bang, butuh air, Bang. Butuh hati tolong ambil. Kalau abang mau jadi menantu yang disayang, 5 waktu jangan ditinggalin. Makanya bang, bang Ilman jangan kan 5 waktu, sunatnya dia. Waduh, bang, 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 beli buah, beli borongan, beli pasar itu bakal arisan. Abang bentar masuk itu bakal arisan.